Ladies and gentlemen, we have our co-main event fighters for the strawweight Muay Thai world title. Prajanchai, the champion, and the challenger, Joseph Lasiri. Prajanchai, we haven't seen you since your incredible One Championship debut against Sam A. What did you think of your first fight week with One back in July? ก็รู้สึกดีครับในการเก็บตัวมันเป็นกฎเหล็กของนักมวยอยู่แล้วครับสำหรับการเก็บตัวในก่อนการชกนะครับ Feels great. It's a common thing to do during every fight. So I feel very great coming up to that fight. And now that you've settled in, what is the emotions going into this fight and defending your title? ก็ก่อนอื่นเลยครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมต่อยในรายการวันแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่งครับผมก็มันเป็นเวลานานมากกว่าได้กลับมาต่อยอีกทีนึงครับนานมากก็รู้สึกดีใจครับที่มีโอกาสได้ป้องกันแชมป์ครับ First of all, I'm really glad to come back and fight in this card. It's been a long time that I haven't fought in one championship, and I'm very glad that I got this opportunity. Joseph, you've been with One for almost 4 years now. How did you grade Prajanchai's debut for the organization? Were you impressed with him? I'm not impressed for anything. I'm ready for this fight, and I'm so excited for come back in One Championship and doing the co-main event for the world title. I'm ready. This is the main event of my life. How confident are you of getting the victory here? Like always, I'm working very hard. I'm training very hard. So I'm coming in the arena and doing my job like always. Prajanchai, how big of a challenge is Joseph Lasiri for you? ก็เขาเป็นบททดสอบอีกหนึ่งขั้นของผมสำหรับผมครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไฟล์แรกที่เราต่อยในรายการวันนี้เนี่ยเราเจอกับพี่ตำเอเป็นนักมวยไทยแต่ไฟล์นี้เป็นไฟล์แรกที่เราได้เจอกับนักมวยชาวต่างชาติครับผมก็งานยากอีกชิ้นหนึ่งครับสำหรับตัวผมครับ Yes, I think it's one of the challenging. It's a test for me. During my first fight, I fought with Sam A, which is a Thai fighter, and this time it's a fight with a foreigner. So it's another level fight for me, and it's a test for me. It's challenging. What weaknesses do you see in the champion's overall game? I don't think about the weakness of my opponent. Everybody know my opponent, but I'm just focused on my work. You guys had an experience training together before, is that correct? What was that like? Yes, of course. I've been to Prajanchai for training. He's one of the best gym in Thailand, and I was honored to know Prajanchai before this fight. He's very good fighter, very good guy, and but now we are in front of. I am in front of him, and I see him like an opponent. So doesn't mean nothing for me. I will come there and doing my job for. I will put everything in this fight. The same question goes for you, champ. What is your experience and what are your memories of when Joseph was training at your gym? จริงๆแล้วตัวผมเองกับโจเซฟเนี่ยไม่เคยคือเจอกันในยิมไม่เฉยครับแต่ว่าไม่เคยได้ฝึกซ้อมกันครับเคยเจอกันในยิมครับ Yes, we've seen each other in the gym. We saw each other. We knew each other, but we didn't train too much with each other. What do you feel is your biggest strength as a fighter and as a person, Prajanchai? จริงๆแล้วจุดเด่นของผมเนี่ยมันก็มีทุกลูกครับคือจริงๆแล้วหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยมันเป็นลูกมวยไทยเนี่ยมันมวยไทยเนี่ยมันเป็นอาวุธที่อันตรายหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกทุกอย่างเนี่ยมันสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้หมดครับมันจริงๆแล้วมันอันตรายทุกลูกครับสำหรับตัวผมนะแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้แต่สำหรับตัวเองเนี่ยผมคิดว่าอาวุธมวยไทยทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกหรือว่าเตะอะไรครับมันอันตรายทุกลูกครับ Yes, for me the strength in Muay Thai for me it's everything. So for me I think that the punch, the kicks, the elbow, the knee, everything can be dangerous in every way. I don't know what others think, but I think we can use everything. The weapons can make it, everything can become dangerous. Joseph, you had a tough start to your career in One Championship with some losses, but you seem to turn things around and you had a fantastic finish in your last fight against Shinagawa. What changes have you made to your game in recent years? Yes, I changed many things in my training camp. I feel more confidence.
now when I prepare my fight I focus for the strategy, not only in the physical conditioning, and in the sparring and everything. Now I feel more confidence, and I take this in the ring, and I see the result. What were those early struggles like mentally? Do you think you're a better fighter today because of some of those early losses? Yes, of course. I feel this improve make me more confidence for continuing my career. Champ, you had an exciting outfit for your debut walk to the circle. Should the fans expect to see you in another costume when you walk out against Joseph? ก็เดี๋ยวเราต้องมาดูรอดูวันที่เราเปิดตัวนะครับวันชกเนี่ยครับ Let's see on the fight date. Maybe there is a surprise. Let's see during that date. Where does the inspiration for your walkout outfits come from? ก็จริงๆแล้วแรงบันดาลใจมันมาจากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วประเทศไทยครับเพราะว่าเขาตั้งให้ผมเป็นฉายาของ The Fat มันคือว่าเป็นคือมันเหมือนตัวเกมครับตัวเกมอยู่ตัวหนึ่งครับที่ว่ามันเข้าเร็วออกเร็วอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยตั้งฉายาให้ผมว่า The Fat แล้วก็มันก็เกิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาก็คือได้คุยกับน้องเกมครับก็เราจะทำไงให้แบบเปิดตัวครั้งแรกให้คนทั้งโลกเขาแบบจดจำหรือว่าทางรายการวันแชมเปี้ยนชิพที่เขาดูทางรายการวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจดจำในตัวเราในวันนี้ครับก็เลยได้คิดคอนเทนต์เนี่ยใส่ชุดนี้ออกมาครับมันก็มีการตอบกลับดีนะพี่ Yes, initially it's from the fans, and I see the style and it's similar to me, the speed. So I choose the character, the Flash. So initially I talked to my manager and want people to try to memorize me how I can make a distinguished walkout, and it works. So people were talking about it, and people, the whole world seems to like the way the walkout goes. Joseph, I read in one interview that you feel you can surprise the champion in the first round. Is that part of the strategy here? And how do you expect to do that? No, I like I told you before, I'm just focused to doing my work, and even against Azai, it doesn't I doesn't want to surprise him. I just work hard and stop him mentality working, because with my pressure, and the work was good, and I will do the same against Prajanchai. I will do all my best in all round. Prajanchai, in an interview, you praised your opponent's knees, but you did say that you thought he's not good at kicking. What made you say that, and do you stand by that comment? จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับการยืนยันผมก็ยังยืนยันอยู่คำเดิมที่ว่าจริงๆแล้วจุดเด่นของเขาคือเขามีเข่าแล้วก็มีหมัดแต่จริงๆแล้วมวยไทยเนี่ยมันอันตรายทุกลูกครับเราก็ต้องยอมรับในทุกๆในทุกๆด้านนะไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกครับเราก็ต้องป้องกันตัวเองให้ได้ครับเราต้องยอมรับเขาหมดครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการที่เราต่อยในรายการวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมันอะไรก็เป็นไปได้ครับพี่เพราะว่ามันอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปครั้งแรกครับมันมีการเปลี่ยนแปลงคือนวมอันตรายมากครับนวมนี้ Yes, I still think the same. He's good in the knee and the punch. So this is why it's a thing to capitalize the knee and the punch. But I would say all Muay Thai is dangerous. The weapons, the kicks are dangerous. The elbows, they're still dangerous. So I respect him fully, and fighting in one and in these small gloves, anything is possible. Prajanchai, how do you feel about the small gloves? Have you gotten used to them now? Does it make you more dangerous? I know you're more wary of your opponent with the small gloves, a big factor with the knockout. ก็ตอนนี้ก็ยังอันตรายอยู่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันนวมเนี่ยมันเราเกิดความเคยชินแล้วก็สำหรับการใส่ซ้อมแล้วก็สำหรับการต่อยในไฟล์แรกพอเราต่อยเสร็จเราก็ทำการฟิตซ้อมเนี่ยครับในระหว่างซ้อมรอรายการหรือว่าซ้อมเนี่ยเราก็พยายามใส่นวมเนี่ยครับซ้อมมั่งปั้มมั่งอะไรเงี้ยไปเรื่อยครับมันเราก็ทำเกิดความเคยชินครับแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้ดีกว่าเพราะว่านวมมันไม่รู้ว่ามันหมัดผีบอกศอกผีสิงยังไงก็ไม่รู้ว่าหมัดนวมเนี่ยมันเล็กมากมันอยู่ที่จังหวะมากกว่าครับ Yes, I still think this globe is one of the things that we cannot underestimate. The small globes, anything could happen. Everything is possible. And now I felt much more comfortable in this glove. I use it in training, in striking, and also clinching. Joseph, do you feel that
Prajanchai is the best opponent you've ever faced, or have you seen better? Every opponent I fought, that one have a lot of experience till the last one. I always work hard for anyone, so I don't focus too much to my opponent. I focus to my work. Prajanchai, know Prajanchai is a lead fight of Muay Thai. I respect him, but I do a lot of work. People work for me a lot, and I have to give it back to my country, to my team, to myself. So I don't care about the skill of my opponent. I have to do it my job. And what about you, Prajanchai? What do you think of Lasiri as a challenge? And how do you think you will be building your legacy as the champion with this, your first title defense? ก็รู้สึกดีใจพี่สำหรับการป้องกันแชมป์นะครับมันเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยว่าเราจะสามารถป้องกันแชมป์รักษาแชมป์เช่นนี้ไว้ได้นานมากแค่ไหนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมชอบมากสำหรับนักมวยที่ชอบท้าทายเนี่ยผมเองก็ชอบท้าทายด้วยเหมือนกันครับจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากให้เขาหนีจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากให้เขาหนีผมหรอกครับผมอยากให้เขามายืนแรกผมกลางเอาทีแล้วอย่างที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาจะมาเล่นงานในต้นยกแรกๆในช่วงแรกๆครับผมบอกเลยว่าผมยินดีต้อนรับที่เขาครับผมพร้อมที่จะแลกเขาแล้วครับขอให้เขากล้าแลกกับผมคนเดียวครับผมชอบครับสำหรับการท้าทายของเขาเขาจะหนีผมคนเดียวครับผมไม่หนีเขาแน่นอนครับ Yes, I'm glad to defend the belt. It is a proof on how long I can defend it. So I love the fighters that tries to challenge me, and according to like his interview in the past, he doesn't want me to run and wants me to exchange. Yes, I would love it. I would want to exchange in the middle of ring, same as when he says. So let's exchange and fight in the win. I will not run away. Joseph, does that excite you when the champion says he's ready to throw down, he's ready to exchange and meet you in the middle? Does that make for an exciting contest for you? Yes, it will be an exciting fight. So for me, for the people who watch me, for organization, it will be for sure an exciting fight. I'm ready. Can we get a prediction from you, Joseph, as how the fight's going to end? I'm coming under Singapore. I'm coming only for win. For me, the prediction is only one, for win. And Prajanchai, how do you predict the fight will end? ก็จริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะรู้ผลในการชกล่วงหน้าได้ครับจริงๆแล้วเรามาวัดกันบนเวทีดีกว่าสำหรับโจเซฟนะเราวัดกันบนเวทีเรามาแลกกันบนเวทีนะให้มันรู้เลยว่าเดี๋ยวผมจะทำให้คุณรู้ว่าอาวุธมวยไทยมันอันตรายมากแค่ไหนคุณรอรับได้เลยครับสำหรับอาวุธมวยไทยที่ผมจะประเคนให้คุณ Yes, I can't predict the future. Let's see in the weapons are. I will make you know how dangerous my weapons are. Indeed, two very dangerous fighters set to throw down on Friday, and we cannot wait. Gentlemen, a huge thank you and good luck.